Tuh ada yang narik tuh itu. Tuh kan. Hah. Ini kayaknya sidat mencret lagi. Ayo lagi. Lagi, Bro. Iya, mantap. Oh, ternyata di bawah itu ada si pejantan tangguh. Aldi Mas Bro lagi sendiri, coy. Oke, kita ke sana, kita gangguin dia. Kita mancing bareng dulu sebentar, kita cari spot lagi. Oke, Bro. Oke, sekarang saya bersama Aldi Mas Pur. Ini dia nyasar di sini, coy, atau kayak yang saya yang nyasar? Anda yang nyasar. Oh, begitu ya. Karena saya lebih duluan sampai di sini. Ya, tadi saya mau nyari umpan cacing, ternyata Om Aldinya ada di sini. Jadi saya singgah sapa-sapa dulu. Apa kabar Om Aldi? Alhamdulillah baik. Apa sekarang sehat? Alhamdulillah. Dan kapan nikah? Amin. Oke, Bro, saya mau berangkat cari cacing. Rencana hari ini saya mau mancing di daerah Puduku, tapi kayaknya hujan sudah mulai turun, coy. Saya jawab apa? Kita tetap semangat. Oke, semoga di sini Om Aldi dapat strike monster. Saya juga di Puduku strike quick. Sidat mencret. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Irwin Sableng, tampan tak terkendali. Nah, hari ini saya mancing lagi, Bro. Dan saya mancing itu di daerah Puduku. Spot ini spot yang sudah tidak asing lagi buat teman-teman yang sering nonton video saya. Sengaja saya ke sini lagi. Soalnya sekarang itu air sungai lagi mantap, Bro. Rada-rada jernih. Itu biasanya di sini banyak ikan-ikan tawes monster, Bro. Makanya saya ke sini lagi. Cuman sayang hari ini kita nggak bawa buah buah luar, atau orang di sini sebutnya duajen. Kita hanya menggunakan umpan bakwan dan cacing Senegal lagi, coy. Siapa tahu juga di sini ada sidat monster yang mau menyambar, coy. Makanya kita bawa cacing Senegal. Oke, Bro, kita mainkan saya dulu tanpa berlama-lama, soalnya ini sudah hampir pukul 11 siang. Kita mau siap-siap dulu. Ini pancing saya sudah rakit. Hari ini saya masih menggunakan joran andalan saya dan masih menggunakan teknik cabang 2. Oke, Bro. Oke. Mancing mania tampan. Sayang di sini gelap. Tuh. Ada sambaran tuh. Tuh. Iya, lagi. Kau tarik saja. Itu pancing saya ini baru saya lempar langsung ada sambaran, coy. Tuh. Tapi kayaknya ikan-ikan tawes kecil. Soalnya biasanya kalau kita mancing saat air jernih begini, kebanyakan itu ikan-ikan tawes yang nyambar. Tapi mudah-mudahan juga ada ikan mahal yang mau nyambar hari ini. Ini kayak umpannya habis lagi, cuy. Gak tahu kenapa tiba-tiba gak ada sambaran lagi, padahal tadi waktu pertama saya lempar
ikan di bawah itu ragus makan coy. Tapi sekarang sudah 5 menit belum ada sambaran, nggak kayak tadi yang kita lempar pertama. Mungkin di bawah ini ada sidat yang berkeliaran lagi coy. Oke bro, kita tunggu-tunggu aja, siapa tahu bisa melihat umpan kita dan langsung disambar. Nah. Oke bro, saya mancing di sini sudah sekitar 20 menit. Tapi di sini banyak sambaran, cuman sayang yang nyambar itu ikan-ikan kecil. Makanya saya putuskan untuk bergeser. Rencana saya akan bergeser ke bawah sekitar 100 meter dan sampai ketemu di spot berikutnya bro. Mantap. Ini kita tarik dulu tuh. Soalnya yang nyambar itu ikan-ikan kecil. Ikan nilam. Tuh, malah nyangkut lagi. Oke bro, sekarang saya berada di spot yang kedua. Dan sayang, sekarang cuaca sudah mulai mendung lagi tuh. Dan angin kencang tuh. Mudah-mudahan hujannya lewat cuy. Soalnya banyak angin, banyak. Sekarang sudah mau hujan lagi cuy. Banyak angin. Tuh. Angin kencang. Bahaya cuy, awas, bahaya cuy, anginnya sangat kencang. Ini kayak angin puting beliung coy, udah dihempas badai lagi. Angin kencang bro. Bikin kaget. Tuh. Ini kita hindari coy, pohon bahaya. Nanti kita jauh-jauh. Tuh. Gokil anginnya coy. Kayaknya mau hujan deras. Ternyata sudah gerimis coy. Angin disertai hujan. Yang ini kita hindari coy, pohon ini. Soalnya ini sudah mau longsor. Aduh. Kayaknya anginnya sudah aman coy. Oke. Kita harus hati-hati aja. Anginnya tiba lagi tuh. Saya hanya menggunakan satu pancing cuy. Soalnya di sini lagi banyak angin, banyak hujan juga cuy. Anginnya kencang lagi bro tuh. Tuh. Kita harus berlindung kalau begini bro.
kayak angin puting beliung, bro. Anginnya sangat kencang. Help me. Oke bro, kita berlindung di sini aja coy dulu. Ih, takut. Hei. Anginnya sangat kencang. Bahaya bro kalau begini. Tuh, anginnya di atas. Ha. Aduh. Bahaya banget bro. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Astagfirullahaladzim. Amin. Oke bro, kita berlindung aja di sini dulu walaupun angin sangat kencang. Oke bro, sekarang kita berada di spot yang wow, sulit. Masih mantap bro sayapnya di sini. Cuman saya nggak ada jalan untuk ke sana. Makanya saya putuskan di sini dulu cuy. Mau coba-coba aja. Oke. Hujan sudah mulai turun bro. Kita hanya berlindung di sini dulu. Mumpung di sini nggak kena hujan. Oke bro, saya mancing di sini sudah sekitar 15 menit. Tapi sampai sekarang belum ada sambaran cuy. Dan tadi itu kita diterpa angin yang sangat dahsyat cuy. Saya hanya bisa terdiam melihat anginnya itu, wow, sangat kencang tuh. Tapi untung kita tidak apa-apa bro. Oke, sambil kita menunggu pancing kita disambar ikan, soalnya saya sudah memasang 2 pancing. Yang satu pakai umpan cacing dan satu pakai umpan khusus ayam cuy. Oke, kita minum kopi dulu cuy. Mantap. Mantap jiwa. Untuk jiwa yang tenang. Dan di sini tuh arusnya sangat deras tuh. Nih. Bisa mancing kalau arus deras. Oh, ternyata nyangkut, bro. Mantap.
Oke bro, sekarang kita di sini sudah sekitar 1 jam, tapi belum ada saya yang bisa kita naikkan. Soalnya di spot ini arusnya sangat deras, dan ini rekomendasi dari Om Bojen cuy. Ini spot Om Bojen yang sering mereka pasangin bubu untuk nangkap sidat di sini, dan pernah juga dia dapat sidat monster di sini cuy. Ini kemarin dia hubungi saya coba mancing di sini, tapi ternyata sampai sekarang belum ada sambaran cuy. Ya apa-apa, kita tetap semangat. Oke, terima kasih buat Om Bojen, rekomendasi spotnya yang liar banget cuy. Oke, kita lanjut lagi. Ayo tarik, jangan malu-malu. Ayo keduanya goyang. Ayo goyang keduanya. Ayo. Buktikan bahwa kalian memang jago joranku. Tuh ada yang narik tuh kan. Hah, ini kayaknya sidat mencret lagi. Ayo lagi bro. Iya, mantap. Sekali lagi. Coba kita tengok. Oh, tidak mencret coy. Nah, kau tengok ini sidat apa belut coy. Aduh, spesialis sidat mencret kayaknya. Ini mencret lagi coy. Mana indukmu coy? Mana induk kau bro? Aku rilis kau, panggil indukmu, oke? Oke bro, ini kita rilis soalnya. Oh, ini strike pertama saya setelah beberapa menit. Setelah beberapa jam. Aduh, auto rilis coy tuh, auto rilis. Aduh, jatuh. Siapa apa bro? Biarin kita rilis, biarin dia lepas, soalnya kita juga mau rilis dia. Ternyata yang nyambar itu sidat mencret juga bro. Yuk kita lewat sini, kita pulang. Op. Ini batu-batuannya licin coy, harus hati-hati. Oke bro, saya sekarang berada di spot yang pertama lagi, dan tadi saya lempar, ternyata pancing saya nyangkut lagi coy. Saya minum kopi dulu, capek. Dan karena ini sudah sore, jadi saya putuskan untuk hari ini mancing saya selesai bro. Walaupun hari ini kita belum sempat strike sidat monster lagi, tapi tidak apa-apa bro, kita sudah strike tadi anak sidat coy, yang ukurannya bro, wow, mencret banget. Aduh. Oke bro, jadi mungkin hari ini mancing saya selesai, kita mau siap-siap untuk pulang. Dan jangan lupa dan jangan lupa dukung terus channel Erwin Sableng si tampan tak terkendali. Oke bro, jadi mungkin sampai di sini petualangan mancing saya, dan jangan lupa ikuti terus petualangan mancing saya selanjutnya. Erwin Sableng si tampan tak terkendali, mancing mania tampan. Wassalam cuy. Oke, kita pulang.
hampir dibawa terbang angin. Aduh. Oke bro,